Onorá só dhoóñr dhoóñr elómdar scholar, Yurop Amerika duñrer. Te tará óde óde Mog Bormá tabbé urhabola. Óre Bangladecót tabbé. No buzó, koumoré keéngorí dóngco gorí felaibó, tará 24 gónta fikir gorédde híyan. Saiyó. E ki? Etóttor elómdar buli hoór. Eé? Sailé dhoóñr muháddes buli. Óre sailé gundar de asé fundor tole buli boi táke. Burai lukai asé ki nái onorá soóna? Dhoóñr dhoóñr alem, dhoóñr dhoóñr muháddes, gundar fundor tole, WYL or fundor tole ói boi táke, tabbér fundor tole ói boi táke. Hotá buzó niya? Te hóntolla becá beci burai lukaiya manúic ín. Molaik ókkole hoódde tuáñra fan no háiyo. Eçé fan hálla buli re kama dedde ya. Ó Allah, fan fóra ókkolor fanor silla, fanor bacolla gal lal lobor dilla. Hundilla hosora fan adde cúñça fúañti háde. Ó bá, iín kital? Hár gorúre fán dúañter, zar zar bote tete leggí. Baade kela iín óre decór mazé burai lukaiya manúic. Bidec aiccé ar ebbe fool ói gol goi diriya, lenda fundo ói gol goi diriya. Decór mazé longki hañdóle ere nica hái de manúic iín. Decór mazé añára iánti 32 bosór, 35 bosór agor hotá. Onorá hoóidde héçe zenar adda de nicar adda ói gil goi ze. Kissú toblig buli hoi bahana accíl, mosóid madrasa buli hoi kissú bahana accíl. Óre sailé ettór murubbir fua, boro nicagur, ettór moloir fua, boro bodmac. No buzó? Baf hoóde nazem sáb, sódor sáb, muftí sáb, muháddes sáb, háfes sáb, fua boro bodmac, boro tabbé, boro zalem. No buzó? Óre de asé fílingor adda kúli diyé, bidhurum kúli diyé, baade zenar adda kúli diyé, tuai tuai zara sára sára zena gorér. No buzó? Lenda fundo ói zagói, nica háiyare fool ói zagói. Hotá buzó niya? Eçe rukáruki nái, hoóa-hoói nái. Ettór murubbi, tobligor boro amir. No buzó? Íte bottabbé, tar fuain bottabbé. No buzó? Úte boro ettór bor moloi, tar fuain bottabbé, teyó tabbé. No buzó? Ettór bor mastor, tar fuain tabbé, teyó tabbé. No buzó? Zeto dhilla córaroti foñsa ham asé, beggín tará górot lot faa za. Tohón tola mor bái ain, iín de asé urhabola koum. Saitthínga januar zendilla uá, héttinara borbad giyé goi. Zeto mana goré, héto uldha goré. Zeto mana goré, héto uldha goré. No buzó? Ebbere de asé, ó Allah, iínor mesal. E koum ibár mesal don dibálla, héndilla honó asbab uddá nái ze. Bemesal ói giyé goi. Koum hótom óibar agottí manúic de asé, fana óibar agottí manúic héndilla ói zagói. Awara ói zagói, bodmac ói zagói, nicagur ói zagói, tabbé ói zagói, nomaz dua no foré, honókiyór hotá no fúne, baade bála ham no goré, e góror hé góror manúic, manúic iín fana ói zagói. Toi yá yó Ruáingga koum ibá fana óibar thaim aigiyé goi, duniyaittú hótom ói zaibar thaim aigiyé goi, hétolla honókiyór hotá honókiye no fúne. Elómdar sailé héndilla bodbú, de asé tamam burai lukaiya, beelómdar sailé tamam burai lukaiya. No buzó? Tóile hoibá hare mor báiye? Hoibá hare? Honókiyór hotá honókiye no fúne. Ar yían nái dekí aññí ekkána buraittú fak ói zai goi na. Añár bútore asé de burai ínottú aññí ekká toubá istigfar goríyaré aññí fak ói zai goi na. Héndilla no. Nize bonibólla no sair, ar zonoré banaibólla sair. Añárar koum becbák héndilla, 95% añárar koume ki saá de, nizor bútore tamam burai, córaroti, beyadobi lukai rakíyaré ar zonoré gom banaitó sai, ar zonoré bálai banaitó sai. Honódin no bonibó. Añár bútore tamam burai lukai rakí, aññí tamam burair mazé de asé cámil tákiyaré, aññí ar zonoré bála banaitó sai de, honódin no fariyum. Manúic íba honódin hédayotor uore no aibó. Kiyólla? Aññí no boni age. Añáttu bona foribó. Toi nize bonibólla añára kucíc no gorí mor bái ain. Nizor bútore jahél na beci. Ar zonoré hoto gorí nize bor jahél. Hotá buzí né diya? Te hóntolla bóliyaré, añára zar zar buzá teyó no buzír, honókiye maná goillé maná yó no manir. Te añára foribar de asé, háñcor mazé foribar de asé, ki nam hoó, de asé, zutar tole uñíto fori tar mazé añára zindigi maçá loi, nosol ó fúrai zaibói goi, koum ó fúrai zaibói goi, din ó zaibói goi, baade ki nam hoó, añára hókkore añára zobinor lotó no faiyum. Kiyólla, afzalul ibada ahlak. Añárar bútore ahlak kessú faa no zar, bálai ebbe dehá no zar, beggín burain zahér ódde. Kiyólla, becá becí burai lukai asé de hísabe burai zahér ódde. Bálai zodi añárar kolofot tákito, háya forda zodi añárar das bútore tákito, añára ham ín gorí faittám na ze. Al haya'u shu'batul iman, hén hoddúr no ze. Háya forda asé né? Añáttu tuáñre córma foribó to, añáttu tuáñre izzot gorá foribó to. Ín asé né? Nái. Tui kiyá hoití? Hoóde tui añáttu na bicí gorór aró. E héndilla wa. Tohón tolla mor báiyain, añára nizoré nize bonibólla bóliyaré, nizoré nize dase toba astakfar goríyaré, nizor das, nizottú ki golot asé dé híyanoré, dase ki nam hoó, añára das zári di félaiyaré, bálair uzu zai mor báiyain. Bála hamor uzu dase añára zai. Bála ham goríbolla añára kucíc gorí mor báiyain. Bura hamoré eri di félai. Bura ham zodi añárar bútore táki zargói de óile, ar zone añár hotá no fúnibo. Ar uggúa manúic dase hedayotor uore no aibó. Kiyólla aññí bura, añáttu burar bicí. Gús hoilé gús goillé yó aññí uggúa. Zena goillé yó aññí uggúa. Tabbe loiyé yó aññí uggúa. Eé? Córabi loiyé yó aññí uggúa. Zutuk loiyé yó aññí uggúa. Duhabaz beimani loiyé yó aññí uggúa. Toi aññí beggín bura. Aññí nam diyé dé boro moloi, aññí nam diyé dé boro mastor, aññí nam diyé dé tobligor amir, aññí nam diyé dé boro murubbi. Mane, ham gorí dé ki? Jahelor ham. Tohón tolla báiyain, ei jahelor hamottí añárattí dase jahelana bura hamottí toubu ilallah goríyaré. Ó agor 1942-or Mogé Sudi zormo diyé dé kukulín zetará sokkolín saiyé dé Mogor dile hálar uá hálain. Mogor zormo nake, naka kukure murut. Mogé dóri dóri córab háito de, dóri zena goitto de, óilde kukulín zetará. E Rohingya koume ettefakot asé né? Mog bagiye kamiyab ódde kiyólla? Mogé huduk goijje 1942-ot zormo di Sudi foóñsai diyé dé aró su ókkole bekkún Mogor mikká taner. Egine honódin Mog loi lorai goitto no sa. Óre zero pointot zaiyóre mara gobar ottú Bangladecóre kuli aró surore de feçaiye Bangladecór sorkar loi. Tiañ diyé de hono diyé Mog bagiye diyé. Ekulli Mog bagi giyé. Okulli Bangladecór sorkar loi aró surore aiccé. Mara badde háre Rohingyare. Óre Arkanor mazé Rohingyare marile motor óre Bangla, Arkanor mazé Rohingya loi Mog bagi loi lorai óiye hoile motor Salvation Army loi Bangladecór ma aró surore ta mara ba. Kiyólla? Mogor zormo Bangladecót Rohingya sokol diyóre Mog aró su hudugor gola dhaki faijjé de, ótolla Mog kamiyab óibo? Kiyólla Mog kamiyab ódde? Mog ettefakot asé, ettehatot asé. Ítara ziyán, ítarar naffi hókgoi, fuañ hókgoi, ítara te elóm tákokgoi, no tákokgoi. Yián no, zibá ítarar gonzong asé, ítarar gonzongor hotá bekkúne mane. Yián mazé Mog ókkol mumikká zai farer. Añára Rohingya ekká zai no farer. Óte aró su goríbo, óte aró niyo goríbo, óte tablet besibo, óte ure Bangladecór mazé Rohingyare maribo, Arkanot táire Mogor zulumot, Bangladecót zai aró su zulumot, zulumot ezon eli faijjon Rohingya ókkol. Óre Arkanor mazé Mog bagi Rohingyare mari no faille motor Rohingya Salvation Army Mog bagi hókgoi marile motor óre aró surore Mog bagi tiañ di bade Bangladecót maraba. Ere Bangladecót mare de hone aró su Mog ókkole. Ótore Mog loi aró su loi eggúa ri. Aró su Mog, aró su kafer, aró su Yuhudi, aró su terrorist, aró su WY godfather, aró su gine. Mog bagi te ekku tebelot tolla buli. E Rohingya marat asé de, aijjó. E ma suda zonom hora fáñlar fáñlain huduk goi, e aró surore support gorí gorí, aró surore support gorí. Osor Mogor gulamor damicot tabber handan aró su ekbar zetodin táke. Aró su tabber handan iba duniyar ore zetodin táke, etodin Rohingyar aza azi nai buli tar. Mumike zaito no dibo de, tuáñr báiye tuáñre zodi fisoti mare re hole tuáñre mumike zaito no dibo de. E aró sur Yuhudi ókkol egini, Abu Jahillar nosol aró sur egini. Abu Jahíllar nosol RSO egín moijjé hoilé hálar hálain egínore zonaza dó no foraiyó, egínore Mog sital loizé, Mogore Bandorbonor Mogore de félaiyó. Fura de féla fán, hálar, fán hálar RSOr Mog.